Halo Bening dan teman-teman, nama saya Anselmus Medi Sugiarto dari kelas 8A nomor absen 2. Kali ini saya akan membuat video tentang PHK IPA 4.3, yaitu pesawat sederhana. Pesawat sederhana adalah segala jenis perangkat yang hanya memanfaatkan satu gaya untuk bekerja. Dengan memanfaatkan pesawat sederhana, pekerjaan manusia akan menjadi terasa lebih ringan. Ada beberapa prinsip-prinsip dalam pesawat sederhana, yaitu ruas, bidang miring, katrol, dan roda gigi atau biasanya disebut gear. Di sini saya ada beberapa benda yang merupakan pesawat sederhana, yaitu gunting kuku, lalu gunting, lalu cutter. Yang pertama, saya akan menjelaskan gunting kuku terlebih dahulu. Gunting kuku memiliki fungsi, yaitu memotong kuku. Jadi, gunting kuku ini merupakan jenis tuas atau pengungkit. Dan lebih jelasnya, gunting kuku ini merupakan pengungkit jenis pertama. Karena gunting kuku ini memiliki titik tumpu di sini, lalu titik beban di sini, dan titik kuasanya berada di sini. Mengapa disebut pengungkit jenis pertama? Karena titik tumpu pada potong kuku ini berada di antara titik beban dan titik kuasa. Maka dari itu, gunting kuku ini merupakan pengungkit jenis pertama. Yang selanjutnya adalah gunting. Gunting adalah alat untuk memotong kertas. Jadi, gunting ini merupakan pengungkit jenis pertama juga. Karena pada gunting ini, titik tumpu berada di antara titik beban dan titik kuasa. Maka dari itu, gunting ini merupakan pengungkit jenis pertama. Yang selanjutnya adalah cutter. Cutter ini adalah alat untuk memotong kertas juga. Cutter ini termasuk pesawat sederhana yang prinsipnya bidang miring. Karena pada cutter ini memiliki silet, dan silet ini memiliki kemiringan. Maka dari itu, cutter ini bisa merobek kertas dengan silet yang runcing ini. Dari video saya tentang PHK IPA 4.3. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa.